Saluton, kai bonvenon al prescau libera babilado. Mi estas Johan, kai en ci tiu canalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri la eniga hypotezo kai libervola legado. Angle, the input hypothesis and free voluntary reading. Kio estas tio? La terminoin creas Stephen Krashen, nascita en 1941, la sama jaro kiel Bob Dylan kaj mia bopatro. Fakte, la tri el ili ec nasciĝis en la sama monato, majo. La eniga hypotezo estis unue publicita en 1977, la jaro kia mi faris miajn finajn ekzamenojn en gimnazio, altnivela mezlernejo. Malglate dirite, la teorio postulas, ke oni lernas lingvojn ne per aktive parkerigi gramatikon kaj vortojn, sed per konsumi kompreneblan enigon. Do kio estas komprenebla enigo? Imagu ke vi havas tekston. Se vi konas la skribsignojn, literojn aŭ hieroglifojn, vi povas legi ĝin. Sed nur se vi ankaŭ konas la signifon de la signoj aŭ vortoj. Tiam vi komprenas la tekston, kondiĉe ke vi ankaŭ komprenas la enhavon de la teksto. Do, se vi generale komprenas la enhavon de la teksto, vi povas lerni ion novan ideon aŭ eĉ novan vortojn, se la konteksto sufiĉe klarigas ĝin. Tio esence estas komprenebla enigo. Kaj kio pri libervola legado? La koncepto estas la jena. Se vi rajtas libervole elekti librojn legendajn dum libertempo, vi aŭtomate legas kompreneblan tekston, eĉ se la libroj estas bildstrioj. Do alia hipotezo estas, ke por la sama kvanto da tempo pasigita en libervola legado, oni lernas almenaŭ tiel rapide kiel dum gramatika instruado. Kaj Stephen Krashen asertas esti pruvinta ĉi tiun hipotezon plurfoje. Plie li kredas, ke recompensi legadon subfosas ĝian sukceson. La sola recompenso devas veni el la legado mem, kaj por tio la teksto devas plaĉi al la leganto. Tio ĉio sonas sufiĉe evidente, do kio estas la problemo? La problemo estas la kontraŭa hipotezo, aŭ pli ĝuste ĝiaj subtenantoj, ke oni devas unue lerni la gramatikon kaj vortprovizon antaŭ ol oni vere povas paroli la lingvon. Laŭ Stephen Krashen, oni povas kompreni gramatikan regulon nur se oni konas la lingvon sufiĉe bone por tiu regulo. Kaj li kredas, ke ekzistas natura hierarkio de kompreno de gramatikaj reguloj, kiun oni ne povas transsalti. Laŭ mia propra sperto, mi povas nur diri, ke funkcias lerni lingvon sen parkerigi gramatikajn regulojn aŭ vortlistojn. Aŭ eble, se la alia flanko pravas, mi ankoraŭ tute ne parolas la lingvon, kaj rezulte vi ne povas kompreni, kion mi diras.
tiam vi nur imagas cion supre menciitan, cae versaine devos consulti cerbo curaciston. Bone, jen ciu por hodiau. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, por che vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Gis.